Horas marihita saluna parhalado hagawe jalan lurah pasahaton tu sudah ruas do tamu nomor minggu du tikion horas jala selamat beribadah mahita tapuji matuhata marhite hite edesian nomor 14 ayat sada saat rodi tolu. Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondo perbadia na tumo pelangit dohot tanoon, amin. Mar suara olopolok mahamu pawahon, patu begehon hatai, pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jehova na posona si Jakob, marolopolop tu debatama ho alesat dok tanoon edehon hamuma hamuliaon neguarna marmulia mabaen hamu puji-pujion na haleluya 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 martangi yang mahita alea manami jala debata nami para seroha na sumurung doho di sude jolma manusia nunga di leon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manaon haleaon doho siak ni bagi pola mati tersilang asa malua hami sian gonggoman ni sibolis saya parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu asa maruli hami marhitesiani dihasisani dosa dohot haluaon sian hamatean padua halihon asa dapat hami hanguluan saleleng-neleng na
marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni Roham. Amin. Tangi hunahung ma patik nere bata, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulah hamu nasa silonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehova debatandui. Dang jadi ho mangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe nambagabati hutam. Ai di naono mari do ditop pada bata langit dohot tanong, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen nadi pasu-pasu de bata Jehova, ari paradianan nai, jala di parbariai. Dia ro lapatan ni odo ikut dihabari rohata de bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajar nasian hatan di bata ikut bariado hatan di bata di rohata jala ikut ringgas rohata tu mangihon dohot mangguruhon odak ni dosahatna atong martangyang mahita mangilugogo lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan de bata, saya pergugoi mahami, lau mangulahon lahu bar patik mi. Amin. Oh, nama
Yesus no isi nang jorbo dosamale Jesus murasibe silang ni Tuhan muro haporusan Tatopoti ma dosata tu dewata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangol marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akan na mga sakor dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasisani dosa nami i. Lehon matu hami todim na badiay asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor siyahon. Laho mangotopon nasa dosa doho roha pertibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangolu. Jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Satok doho hutadikon alai papungukungok kumaho muse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar-piar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradupon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa saleleng nineleng na asiakho ninna Jehovah si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Dan Dia di Tuhan Yesus daging rohani seluruh nahu pasaha Tuhan Yesus Tuhan damai guru Dia Jesus na humokoma na punaw tung sale lenaw mangolu Jesus do na punaw hula
Tabigay matrupuk epistel di minggu tasadarion di mana denet sian ulaun apostel bidonom memuka sian ayat sada 1 ayat pitu tajahama namar soring-soring. Alai dia ke ari lam manabba ma torop nisisiani. Jadi mermungut-mungut mahalak gorik dopak halak heber ala tertaring aka parupuan na babalu sian nasida di pangurupion ari-ari. Ope ale akadongan diorai hamu masian tonga-tonga muna pitu halak diori hamu ma sian tonga-tonga muna pitu halak naringkan baritana akan naguk toddi jalan patas maroha si pabakitota tu ulau ni. Jadi lomoma rohani nasahuriai dihatai dipilih mas Stefanus sadahala nagok hapor siaun doto di perbadia dungi si Filipus si Prokorus si Nakonor si Timon doho si Parmenas aku ni si Nikolaus sada perguru sian Antioquia. Jadi dalam rara mahatan di debata gada situ tu matorop akasisian di Yerusalem akamalim pe torop do manguloi porsea imasahna mertua mana tu mangihun hatan di debata jala na peopsa. Amin. Tabagi makorsian inahana.
tidak koma hapurseotai, songon nahi na tidak ko ni dongata sa hapurseaon di sadok pertibion, rak mahita madok. Au persea di debata Jehova, ido ama pergogo na suatu dosan, na tumapalangi do tanoon. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santon di perbadia, andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni silatus. Nama terpajal do ibana di hau punar silang na tuat suban watoro rung ditanong. Na mula mangulu di ari pataluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jehova amanai pergogo na soha tu dosani di sima ibana pemulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate. Ahu persea di tondo perbadia jala arong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dihasani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gema titing di huriata. Oras marita songon na patakas son tikting di minggu ta sedarion. Ada beberapa poin penting yang telah digarisbawahi akan kami bacakan. Tapi utiut ma di bagasar rohata ganup merserseda. Ya guari minggu ta di minggu sadarion, minggu 26 Maret tahun 2023, minggu Judika. Lapatanna luluhonau ali Jehova. Topik manang judulnya ulahunuhum dohot hati goran. Koinonia 2.1 Sermon manang koordinasi paralado. Sermon atau koordinasi paralado pada hari Selasa 26 Maret 2023 masuk pukul 17.00 WIB. 3.2 Persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 26 Maret 2023 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang telah disediakan. Kemudian 5.1 Ibadah pemberangkatan ujian akhir sekolah dan SBMPTN. Gereja kita akan melaksanakan ibadah pemberangkatan ujian akhir sekolah bagi pelajar kelas 6, kelas 9, dan kelas 12 dan juga yang akan mengikuti SBMPTN pada hari tanggal Minggu 26 Maret 2023 waktu pukul 15.00 WIB. Tempat di Gereja HGP Jalalura Cimahi. Dimohon kehadiran orang tua untuk mengikuti ibadah tersebut. 5.2 Ibadah Passion. Gereja kita melaksanakan ibadah Passion tanggal 29 Maret 2023 Passion kedua dan tanggal 5 April 2023 Passion ketiga masuk pukul 19.00 WIB. Dimohon kepada seksi dan kategorial untuk mengisi kor dalam ibadah tersebut. 5.3 Kebaktian Jumat Agung Mulaun Nahohom. Pada hari Jumat 7 April 2023 gereja melaksanakan kebaktian Jumat Agung dilanjutkan dengan perjamuan kudus. Kebaktian pagi masuk pukul
7.30 WIB dan kebaktian siang masuk pukul 10.30 WIB. Sebelum ulang Nahom, remaja HGP mempersembahkan drama singkat penyaliban Tuhan Yesus. Pada pukul 14 WIB, ulang Nahom atau memperingati detik-detik kematian Tuhan Yesus. 5.4 kebaktian Paskah atau kebaktian kebangkitan Tuhan Yesus. Buah-buahi Juk atau kebaktian subuh. Pada hari Minggu 9 April 2023 gereja kita melaksanakan kebaktian buah-buahi Juk. Kebaktian subuh masuk pukul 5.00 WIB. Tempat di gereja kita. B. Paskah pertama. Pada hari Minggu 9 April 2023 Paskah pertama kebaktian pagi masuk pukul 7.30 WIB dan kebaktian siang masuk pukul 10.30 WIB. Paskah kedua pada hari Senin 10 April 2023 gereja kita melaksanakan kebaktian Paskah kedua masuk pukul 19.00 WIB, hanya sekali kebaktian. Kebaktian sore sehubungan dengan perayaan Paskah pertama, maka kebaktian sore tanggal 9 April 2023 ditiadakan. Jemaat dapat beribadah di kebaktian pagi ataupun di kebaktian siang. 5.5 kegiatan sekolah minggu. Sekolah minggu akan melaksanakan kegiatan 2. Paskah sekolah minggu akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 9 April 2023 pukul 7.30 WIB sampai dengan selesai. Tempat gedung sekolah minggu. Kegiatan kebaktian, persembahan pujian, lomba-lomba, pembagian bingkisan. Dress code atasan warna putih. Diharapkan semua anak sekolah minggu dapat berpartisipasi dalam kegiatan ini. Kebaktian Padang yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 16 April 2023 pukul 7.30 WIB sampai dengan selesai. Tempat Pandiga Education Sports Bay. Kegiatan kebaktian, games, pembagian hadiah lomba, berenang dan lain-lain. Dress code seragam hijau kuning army sekolah minggu. Bagi anak sekolah minggu yang akan mengikuti kebaktian Padang harus mendaftarkan diri ke guru sekolah minggu mulai hari ini Minggu 26 Maret tahun 2023. 5.6 ibadah HDS atau Hari Doa Sedunia. Gereja kita menerima undangan kegiatan ibadah Hari Doa Sedunia Komisi Perempuan PGS Kota Cimahi yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin 27 Maret 2023 waktu pukul 16.00 WIB sampai dengan selesai. Tempat GKI Cimahi, Jalan Pacinan nomor 32 Cimahi. Dimohon kepada seksi perempuan untuk mengikuti acara tersebut. 5.7 Rumah Pendeta Fungsional. Gereja kita mengucapkan terima kasih banyak kepada keluarga Egul Tomboru Panjaitan WEK 5 yang sudah memberikan rumahnya untuk dipakai gereja menjadi rumah tinggal pendeta Todo Tua Sirait MTH selama 1 tahun. Dan saat ini pendeta Todo Sirait MTH dan keluarga tinggal di Jalan Kebun Cau Cimahi, masuk wilayah WEK 3. Rapat pembangunan 5.8. Pada hari Selasa 28 Maret 2023 setelah koordinasi Parhalado akan dilaksanakan rapat pembangunan bersama dengan Parhalado. Yang terakhir 5.9 Bazar Seksi Perempuan. Pada hari ini Minggu 26 Maret 2023 Seksi Perempuan akan melaksanakan bazar di depan gereja kita. Semua hasil bazar tersebut akan disumbangkan
untuk pembangunan prasarana gereja kita. Songonima warta minggu naik si pama saota 2 minggu tujuluan. Mulai hati mah di ita saya di pasu-pasu tuata mah sudi akan nani ulan di tangata dohot nata sakapi. Horas. Maret dehi tahu mata pasa pilihatta sada ado sada be. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha
Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata hatani debata di minggu tasadarion imana tarsurat di buku ni panurirang Hesekiel bidua 45 ayat sia 1 ayat 17. Songoni manang dihamu akka manami nanami napo sebulung remaja nama dohoti parmingguonon marhite streaming tajama tani debata sian Hesekiel 45 ayat sia 1 ayat 17. Tajama marresponsoria songonon ma didok disi. Songonon dohatani Tuhan Jehovah tung natorbang dohamu aliak kaidut Israel paholang hamuma pangarupaon dot hamagoan jala ulahon hamuma uhum dot hatigoran pasohot hamuma panosak-nosak muna mangojar-ojar bangsok kusian pertalianna ninna Tuhan Jehovah. Yang guapang doh poting ikut dos do tulukna asa sapar 10 ni sada tuhukan do sada poting jala sapar 10 tuhukan do sada apang ikut tuhukan do panulu hanna. Odo pelean tatingan sigugua munai saparonom ni sada apang sian sada tuluhan tuhukan dahanon jala saparonom ni sada apang sian sada tuhukan eme. Jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tanoni Israel natakas diaek bahen pelean si panganon, pelean si tutungon, dohot pelean hamulateon, bahen perdenggana dinasida ninna Tuhan Jehovah. Ikor radotan ni idukido atong akka pelean si tutungon, pelean si panganon, dohot pelean si inumon diak kari raya, diak kapol tak ni bulan, diak kari sabat pe, rodi sadok ari raya bolon di pinopar ni Israel, ikon ibana patu pahon pelean pardosaon, pelean si panganon, pelean si tutungon, dohot akka pelean hamauleateon, bahan perdengganan di pinopar ni Israel. Ima yang go sahakna. Diamu akka manami dot inanami saluhna hitana marpungu di bagason nama dohoti parmingguan nang dingan tabi hiano dong sahalak iduk laho manguji hasitongan ni naposona. Ada seorang pemimpin mencoba menguji bawahannya dilema Boni. Boni ni sada suasuanan tu toluhalak naposona. Boni bibit. Jadi hamu manangisi hamuan non namonang Huliam majo ujiat tu hamuina. Non boni bibit
bibit ni sada tanaman suak kamu ma asahui dan non songo dia do parbui ni ulau munanin natu nasida natolu ilamma bibiton bulan naro buat kamu majo taddani ulau munainin na idukomma Roma lakon natolu di jalo matong bonion di jalo disuam ma di pot di ngananna manang di hatuanna dung sabulan Roma na sida natolu mabuas suasuanan no asing natuluon mabuas suasuanan na barjolo nung atung baga katok suasuanan no nga tung dinggabe jalayak di mana monang go imanan no alania ha nga mar tubu suasuanan no nga mar bulung jala tung dinggaddo hatuanna batangnya kokoh daunnya banyak rata matong idaon na badua hon di buama suasuanan danga pala songo sinak kini ngani dope jepek dope hiratar dok baru tubuh jala dak songo nati bodo perupani alai na patulu honon dibuan ma holan pot dangarong na tubuh disi dungi Roma nasida natulu masih berengam ma au nama monangon ujago do susuanakku rata bulungna dungi nunga marbona ulaun naina na pedua honop pisongoni do rupani dungi Roma iduk ngaunin nama ngau bereng be parbuini ulau muna tung hujalo mainna ijalo masusuanan natulon dungi lao mai duk ngatu kamar nai surat tomma ilabe ma tu amplop tu halakon bukamu ma surati disiro buah-buah isi hamuna tulu namo nanginna terpos dorohanina susuana no tibuat tong ibuka au do monangin narohana tor ibuka talu do hoina rom sina pedua honon ibuka bodo ramona ngau narohana ibuka talu do hoina suasuana na patulu honon na sutubuon ibuka imana amplok naon galedo imana ai ngapasti do honon ni razai dakku boto mulaulaon ai sutubu suasuanaku narohana nangek do ibuka italu ron narohana ibuka ma hodo namonang ninna kamang do tamokenang di boto hamu do binna na sutubui monang suasuanana ai na menguji hasitongan dohot do iduk ngai tu nasida natulu ai boni na nileon nai nga dipastikan tidak tumbuh ala dileo do bibit naung di air keras tidak akan mungkin tumbuh holam mamereng hasitongan nado marnida kejujuran ni natulu odo taga moddo sitong ulahonon na ulaoni manang nadang huroa anggona tibui susuanan anak kiding kola sotubu mangapigari itor digotioni bana boni asabaga kanno bonion torigati bonion na badua honon diberek koraliling dang ratubu ujungna digati boni nadung mangapigadan ala yang ko dapat tuluhoni dia nani lehoni iduk ngai ido disuan molo sotubu ba nasotubu do nani lehoni iduk ngai atong ibana do na haposan ibana do natigor ibana do nasitong ido pan na ibana na monang di ujiani akamang do tamokainang songoni do nang perdalanan ni ngolu ni bangsa Israel ditiki di pangido debatado sian bangsoi dot akkaraja dot akka iduk panggonggomi sitiop uhum dohot
naposo ni debata hasitongan dohot uhum di padalat dohot denggan. Hasitongan dohot uhum di ulahon dohot denggan. Ido lomo ni rohani debata di bagasan ngulu ni bangsoi. Ido banna hataridaan ni uhum dohot hasitongan, simbol-simbol keadilan, simbol-simbol kebenaran di batu dua marite tibangan songon dari turpukon. Adonggo sada gobaran ni sada parapuan di sabola tanganna siamun tibangan. Tibangan nadus rata dang telpang dang miring dungi di tanganna habirang, di tanganna siamun podang dungi ditutup dosi malolong rupani ima naginoaran dewa manang dewi Temis, dewi keadilan. Iko sitong do uhumna dang miring tu kiri dang meol tu kanan. Iko sitong do panguhumion na marite podang jalaunang si idabohi asaunang tazom tutoru podang nai alai majal tu gijang supaya tidak tajam ke bawah tetapi tumpul ke atas, supaya timbangannya tidak mereng, tidak benar, tetapi adil dan betul-betul menegakkan hukum. Ima simbol-simbol ni uhum, hasitongan, keadilan, kebenaran, na pinatuduhon na maritesiani. Asa ditutup dosi malolonga, unak si ida bohi, unang sida sisip, unang minar rohana marnida sogok, suap, dohotakana hobartusi. Asa tung sitong uhum, sitong nang pangulahonon ni raja partogi panguhum naposo ni debataro usure bangsoi mian di bagasan uhum dohot hasitongan keadilan dan kebenaran jalaido na ti nogihon ni turpukot hita kamang lotama kenang di bagasan perdalanan ni ngulutta sude mahip tamian dipukkamai maritesian ulautta mularong hitaka nomor 33 tong denggama diula 33 na mularong tibangan na unang di ulahon na sitong maradopon soluk maradopon timbangan takaran ukuran songon nani dok niturpuhon molo poting badenggam may bayan molo tibangan denggam may bayan molo songon aka alat-alat ukur mas poting tuhukan na mabain ukuran ni gandum soluk na mabain uhuman ni minyak dohot anggur do na mabain takaran-takaran ni aka nama asa di tiki sitong matong di bahen unak pola saya di palubi-lubi unak pola saya dibuat surung-surungna dengan di bahen di ulahon nasa halak na mangulahon uhumi dibuka mamarhite ulahon na sitong maradopon debata unang adong na papeol tibangan na unang adong na manggabu siapang unang adong na mabuat poting sianaka ulahon na gabe tubu pergabuson songon na dua anak kiningani gabe tubu naso hasitongan di bagasan perdalanan ningoluna alaimian manian di bagasan uhum hasitongan dohot holong nasa na porseai patuduhon hatana dohot ulaonna di bagasan lomoni rohani debata. Jadi pada uhita jala paholak kita sianakka na mangojar-ojar pertalian ninna strupukonate artinya melakukan kecurangan baik melalui timbangan suhat-suhat soluk dohotaka nau bartusi
Jala naeng domiak kita di bagasan holong ni roha. Mulak ke pertiga-tiga, mulak kita pertiga-tiga son. Baunok pula seolohi tarupani madok. Soni do pertiga-tiga kan. Nggak sadia unidain na. Saon. Boy do 10.000 inna. Boy do 4.000 inna. Hopinian. Dang boy dah bah. Tabay main nak. Boy 5.000 dang boy. Ay modal lah doi. Modal lah doi. Jadi mulu modal na lianon na dulaning tiga-tiga ni mulu modal lah dang mungkikan alai rorak ke bertiga-tiga on modal lah namanya dah 5.000 tabay mak otik ngainin nak atong 6.000 mak ipitaho toy mak buka dasar ropion palane idak kudo binna hulianon na buka dasar ngajam 2 potari buka dasar ropin nau hope ala na idak kudo binna hulianin na jadi dang minoto be manga boha pakatayon ni halakon rupani modal lay pitaho tuho asal ma laku buka dasaronin na saya terus mulai menugut 1 botari inat tahu per 3-3 on buka dasar terus mulai menugut 1 botari terus buka dasar jala terus sudah nama nuhoron alani todong nga molo inat tamanur ala naidak kudo binna ulian molo amat tamanuhor ala natulak kudo inna rupani jadi barang minoto be manga songod dia rupanya dak pula dinggani nasodo nata tolapau mangalet tuho ido pangomakku molenda beima jadi do tasitongani tapuk kasihan ulauta tapuk kasihan padohata molo naing sitong do tasitongan banaing do kau tamarite ngulutta dohot ulauta mulak ke persikola di son unak saya di oto-otoin atau rasna unak saya di gabung-gabung ya kahata naso di atusanin atau rasna kasih ujui ya teh ala di paborak nato rasna ro anak kon nasikola tu kota olo do di pabain ya kana sogor naso ni atusan ni nato rasna ala tambah SD no nato rasna barang di bawah tongon lemma bapak nggak disuruh guru nami pembelian belebas penggaris ruler nih mana so songoni nang kegiatan nami nuaing gorang do sport ekstra kurikuler majau petong naturasna so ibo to memadok ekstra populer do nuaing waru nuaing noran mandok ko pesi ibo to be ekstra kurikuler nah so ibo to be mandok kenalin mau nak jalikon masa do nuaing pasatom mudo ido nuaing ikon lauro hami kongko nina haro pun kongko won narohan to kongko di sipe arong do si inumon nami nian mangyuton akka dongan ikon lauro hami tuinganan namarguar kafe di si masa do smoking inna so ibo to naturasno manga smoking amang jagone anak kopang kabasa Inggris pakai narohana be ala na sudah tu siro kan dak sitong be dak tigor be dohot hasitongan dak tupa be akan ada gani nu apalagi nuaing zaman sonari natagoari zaman modernon jaga mahi tak kamang dot tamok kainang gurang dunuang akabarita na so harubinoto hasitongan na di bahe-bahe halak laho batu bugabus natakwari berita hoax so binoto manang nasongod diyay hasitongan ni alani ko jamot tita jali ko jaga asaunang parsidot tita dibodut namasai tarojar alani namasai ido kan sudah nuang di berita portal berita barang minoto mangasitong mangadang ay nga umaju nuaing internet sian pikiran ni solma ido te ido imana ni guari post internet era humato nama internet mal pikir siak kita
Bukti na dia muhamu. Bukti na holas sorong di soi boto hamu mengalusi sukun oput tai muhamu do kan. Opung ise, opung gogel, sukun mah. Sudah di boto inna, sudah di boto tong. Ukatop internet marpikir sian untuk ni zolma. Tabado peaka naginoaran nuaing artificial intelligence. Hamu akan mabelui. Boy gabe di baik kamu songon na asing sian sasitong. Di artificial intelligence son, au boy gabe botar songoni marum. La botar hati mak peditena. Ala boy intelligence uto ni elektronikon mapai kita gabe dau adul sian na sasitonga. Hamu akan mabelui na marede nak kining inahanna ngolo 70 sada umur muna boy di badi 10 pitu ipabalik 70 sada gabe hera 10 pitu tao ai imana nama pasitok konon parniang guatta di pamancung nak pe mancung tu bagasakiado gabe tu luar mancung noeng alisna gabe boy bagakiema boy do amak padita do hotan nami boy ale unak pala pasudi huate non bagabe bohanon di potona yate. Imana ginoaran intelligence buatan. Na ibabain nama. Ayor do hapin na binereng ma dipoto. Boy dibuat boh ini zolma. Siula nadenggan gabi siula hajahaton nuaing. Ima nuaingon. Alania do kamang do tamakena jagahi ta ima zona berjolo. Jamot tita mamereng akan masa di pertikian na berpudion. Sotung terbudut tita di bagasan naso sitongi. Sota boto rope hasitongan na itordohot tita mebagi. Berek kamu matutuna masaon ni nahita. Sota boto rope. Alani ko jagaru ita jala jamot. Lau marnida salu nai. Unang gabi parsidot tita mergabus. Unang gabi parsidot tita dia kana so sitong, dia kana so na masa dia kapartikian na berpudion. Anggo de bata lomoni rohana ima dot hasitongan do. Manangise na mangulahon dot hasitongan iro lomoni rohakunina. Molo dipatu pabangsoi nadenggan dot hasitongan nang pesipata zolma na mangulah kasitongani. Olo do gabi manaon hapor sukon alai ido lomoni rohani de bata jala merlulu do de bata maradok ponak kazol masih songoni merlulu artinya Tuhan akan membela orang-orang yang mungkin teraniaya manang dapotan hapor sukon pina hojar ni portibio do gogona di tanoon alai yang gode bata sai lomodo rohana tu kazolma na mangulahon hasitongan, kebenaran, keadilan di bagasan ngoluna diaka perdalanan ni ngoluna marhite hatana dohot pabayanan. Jala disima nanangikon jamot tita jala jaga mangulahon dot hasitonganon ala naing do parsidohot tita di pertalian ni debata di tonga-tonga ni dot hasitongani. Ahamayak kamang dot tamakena nunga di pasau de batabe hasikopon ni baga-baga di pelean situtungon pelean hamolateon pelean pardosaon na pinamasa ni bangsa Israel di tiki marhite-hite Jesus nunga di pasau de batabe partalian yak kana porsea pasikopon pelean gabe mian ma hasisikop ni peleani hobartu natar surat di Heber 10 ayat 5-10 do di Roma 8 Roma 3 debata patupaho pardinggana tu zolma marhite-hite pelean imana pinilihon ni Kristus pamatangna hosana mudarna do dagingna bahen pardingganatta tu debata alani ina ing miat do di bagasan ngulutta hasitongat dohot alanunga dilihot debata partalian itu ita marhite-hite Kristus
tarjou mahita nang dia katikina berpudion pasahaton mangulahon uhum maka ngoluhon hati goran dohot parsidohot mangulahon pilihan tu debata tadani hamauliatota alanunga di pasikop Kristus haluauni di tonga-tongani ngulutta ay ko pasatot taro pipilih situtungon apa ditanami dang be ate jahita mahibir 10 dak polarong berita pilih situtungon pilihan pardosaon pilihan pasohoton uhum songon nanidok niaka turpukta di bagasan tikion alayana mas pasatota pilihan las ni rohatta tu debata pilihan mauliate ni rohatta tu jahuba alanunga di pasikop Yesusi pilihan sian manusia tu debata amai maritehite hama matena di hau pinar silangi atong kamang notamok kenang molarong pe di patu pahuria pilihan di minggutta opat tali mahitan waing papungu pilihan 2 hali adorak sojamita pilihan paduahon pilihan tu pembangunan arong muse pilihan diakoni sosial arong di tonga-tongani huriatta pilihan tok-tok ripe arong pilihan proposal dotak kanasing tamulatehom may sita ni natolak gugutta tapasama sian las ni rohatta dakpolay kon songon na di padandaruyope molo 200 habing mulia sadaina dakpola sian las ni rohama songon nama balui nama balu nama dedekon otik goniani anggo dibilang-bilang ni jolma alai arga anggo dibilang-bilang ni debata ala dilehon sian ias ni rohana dohot sian panadayonna dibalgani asini rohani debata di bagasan ngulutta lumobi ma dia kapartikian na berpudion ate kamang dot tamok kenang balas marohatta te Bungber kami nya diwartai ngahira tardok neng satongana mangaleo gugutok-tok ngartu pembangunan tahun. Adong gudi ba na mangaleo nya ka proposalon. Adong gudi ba nanang dohonokku soto ngarok kita na tertadi. Soto ngarok kita naso pasahat dope. Soto ngarok kita naso maboto dope. Dak pola parsidoho tau tu sih. Ayak kadongan umora do sianao ni nahita. Unggurang go sinamok nian usuk-suk duarta di san nahita sada pedak tapasahat angguira ba tabereng mahadiriyotta ala yarong do nama miop otik do di leon argado dia do pan di debata di tonga-tonga ni pembangunan ni huriat tahun atar do memangon jamita ni padita purba pe saya lalak boy senggol-senggol pembangunan onin nahita Om masih dohonokku tuita sian nasa roha sian nasa ngulutta naing parsidohot soal belgana dohot otina debatado marnidei naung dileho ni marite ias ni rohana naung dileho ni marite las ni rohana daktar bereng parhaladui padita perak tolap sama merengi holat debatado marnidei alai narohanian ala ni songoni magurang niak kasiri mon ni huriata sian ruas ni huria kabe pijale lurau marhite gugu tok-tok marhite pilihan pembangunan marhite proposal marhite bazar marhite subangan dotak kana asing sotu ngarok kita nasada pirang dohot apalah sada pirang dohot di tok-tok ri pirang dohot proposal dang dohot di subangan dang dohot manuhor bazar perang dohot ba di pasobu marupani akahalak tu si naroha kusudero hita sada kusudero hita rap asabui tapasidung natasak kapio di tahun 2020 molo sudero hita makalo jahoni dakpola maoli patupota molo sudero hita mangaleo pikiratta do rohatta lau patupau saluh nei sian yasni roha matong unang ngalanina pinaksa unang ngalanina
cua di bagasan nguluna alai sian yasni rohana doh sian pajona pasahaton pelian situtungon pelian pardosaon pelian hari raya pelian hamolation tu debata ala naung dilehon na Yesus Kristus dihita marlulu maradopon saluhut dosata amin martangiang mahita mauliate madi hole Jehovah Tuhan nami alanung ngadi pasikopo di hami pilihan marite-hite pilihan pardengganan ima Yesus naung padenggaton hapataran ni holong diamai di hami alanido Tuhan ubaina huleo kami pilihan nami tuho taddani hamauliation ni rohanami tuadopanmu nabadiye pasu-pasu mali Tuhan nang saluhut pilihan nami nau pasat tami tuho gabi hatarida do hapataran ni mauliate ni rohanami mai lumobi di tonga-tonga ni huriam hakabipe jalal lurahon dia kau bas parpudion gudang sipatu paun ni huriam maradopon pembangunan sarana prasarana pasu-pasu maruasmu namar minggu di gereja do dinganan nasidabe saya leho nak kalas ni roha di nasida ahi pason nang gogope saya leho magajang ni umur dia kena marulang tahun kelahiran sadario dosa mingguan panjang umur di nasida ulang tahun pernikahan di rumah tangga saya mian dame do las ni roha di ngolu nasida songonima di opus tepen nyonyari tonang boru si barani nani lehonmu umur 25 tahun boho di nasida pasu-pasu mainan nami di bagasa las ni roha diaka tahun si palu mehonomu di nasida parrohai masaluhu pinoparna asa toktong di bagasa nasi ni roham sai homale Tuhan na manupahi jemaat streaming ni huriam Nurhayati NN manang di dia penasida pasu-pasu mak jalo gu tok ripe na pinasa ni ruasmi mendukung pembangunan ni huriam songoni nang manupahi punguan arisan sibarani boru bere.nn asi marohamali Tuhan tabai dengan dibasam di nasida di jalo huriam do marhite pilihan proposal sian keluarga sian turi boru sirait di Kalimantan Timur situ aja si mamora ires sinta sia subang nyonya si matupang boru gultom fe tampu bolon boru pardede ben di lubang kaol songoni nang sian keluarga Jesi mangunsong boru siombing ben Tanius Silitonga songoni nang dukungan sian huriam HKBP Badung Barat pasu-pasu masaluhu nai jala tupahi mangulun nasida marang di dia penasida maringan toktong ma di bagasan linggoman di tanganmu pasu-pasu ruas wektolu NN Hengki Fernando Siagian boru marpaung di Surabaya Gotok Putra Pakpahan Trini Yuliana di Bandung songoni nang di amanami Henry Samosir ale Tuhan lampasi ko mangulunya sida dia kaulon na tabak kapasaria pasamotan dolas di roha di nasida pasu-pasu nang janji iman na pinasa ni keluarga Paul si majunta boru marpaung manangahape pada nasida tuho ale tuha si jalonna sai patu pamai jala pasaut hobar tu dengan ni basando asini roham saya lam tabai hai pasot di nanami boru sinaga nyonya si hotang songoni nang panga ramotiom mudia ke anak konasida leho na le tu halas ni roha hai pason dohot ngulun nasida tu akarina nengro pasu-pasu maruas ni huriam namar sahid na hurang hipas nagale sai tu pahyak ka na mabalu dongani makkanang matua tata masalu naka dadanak ibur-ibur magodang di bagasan hai pason songoni nang dia kaya anak konami na marsikola asa marbisut na sida di bagasan asin roham mauliate mari ho Tuhan di sude dengan di basam marite Yesus Kristus Tuhan nami amin mari de mahita hut papungu pilihat tujolo Dongani au Tuhan, saudara
Pangiring ni mata patongon lakaki sandok sude gogoku padohot pikiranku huboan pele aku mangula-ulaonmu inalomohoni urupi rohaki Hosi paluaan buri mau takas mudar muna use mambahen awias sai togu au nalilu tu asini roham malu amarohaku sinesanan dosaku gok dosa dohian awon sai buri rohaku Hosia pulia sai pargogoi maam tarujun autokton di bain portibio ajari au maniru Tuhaku si pangolu rikot naim bodoku pasau ton pikiran bodoh nama pulia sai pargogoi tatangnya kon mapelata ale di bata manamina di banua gincang oro harron salu silolo na dingkado naso libasa na maulitus pasat hami masyan na nileon mi pilihan nami tuho sai jalo mai gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramot ya sau parasya kami pilihanon pati buluk karajon muri tonga-tongani uriamdo di portibion buhai marohanami mariti titodim asalam hutadahami gudang di sileon-leon mi tuhami asalam gir-gir hami madok mauliati tuho mariti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nilehon waniro di pamataku hosano hododoki rodi saluhut artaku upasa
Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, leon matu hamis sadariok kangulus siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami to giot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna para jaon joho agogon rodi asangapon salele Mulak mahamu di bagasad dame, jalohamu mapasu-pasu sian tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Amen, amen, Selamat hari Minggu mari kita saluna.